والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Manga kataymanghuran ku muslimin, adlaw ini, adlaw mulia sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, 2 kasubangan sin bulan Maulud, Rabiul Awal, tahun 1440. Adlaw ini, hibayta' namu' di ha majlis ini, in ginisan sin dusa dakula' amu in daran magkarugtul atawa magkahinang sin manga kamatauran. Labi-labi na tuud in sila amu in malayu' dayn ha pamandu' atawa panghindu' sin agama Islam in magpakarugtul. Muna-muna, dayn ha kitab Kabair. Biyayta' di ha lawm sin kitab ini kapituan dusa dakula'. Bukun in hati sin kapituan yan, bat duun na sadja ha kapituan yan in dusa dakula'. Sumagawa' amu ini in biya' matampal, iban biya' manga daran magkarugtul atawa magkahinang sin manga kamatauran. Amu in sila tabiya' da kuman awam. Muna-muna in kitab Kabair, in nagkarangan ha ini, hambuuk alim dakula' ha masa niya. In ngan niya hi Shamsuddin Muhammad bin Usman bin Kaymaz At-Turkumani Al-Fariqi Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i. Amu in mashhur in ngan niya pagtawagun nila Zahabi. Nasabbut di ha lawm kitab in puntukan sin karusa-rusahan, amu in kapituan. Muna-muna in dusa dakula' nasabbut di. Kaisa niya, الشرك بالله. الشرك بالله, in hati niya, amu in manakutu ha Allahu Ta'ala, atawa sakutuhan in Allahu Ta'ala ha pag-ibadat iban ha pakaradjaan sin pamarachaya niya, biya' sin sakaula-ula, awn Tuhan dugaing dayn ha Allahu Ta'ala, atawa awn siyusumba dugaing dayn ha Allahu Ta'ala. Tinalilimbangan sin dugaing in Allahu Ta'ala, amu yadtu in pagngānan shirk billah. Adapun amu ini in dusa, apabila mara sin manusiya' mapatay, di' siya makapagtawbat ha kabuhi' niya, bayta' ha lawm Qur'an, way kaampunan kaniya. Adapun in dusa kaibanan, minsan mara mapatay, hati niya, Allahu Ta'ala in magbaya' bang niya ampunun, maawn in kaampunan, atawa bang niya siksaun, maawn in kaadilan dayn ha Allahu Ta'ala. Sumagawa' amu in bayta' tuud ha lawm Qur'an, in dusa shirik, bang mara sin tau mapatay, way kaampunan kaniya, bugtu'. Bat sabab siyakutuhan niya atawa limbangan niya in Allahu Ta'ala sin dugaing. Biya' na sin parman sin Allahu Ta'ala ha lawm Qur'an, ومن يشرك بالله فقد كفر. Iban, إن الله لا يغفر أن يشرك به شيئا ويغفر ما دون ذلك. In hati niya, in Allahu Ta'ala di' mangampun ha tau amu in nagshirik pa Allahu Ta'ala, malaingkan umampun ha dugaing dayn ha dusa yan. Malaingkan misan isab bihadtu, in shirik na in kakahinang sin manusiya', apabila siya nagtawbat ha wala' pa siya miyatay, ampa in tawbat niya bunnal, dayn ha pangatayan niya, piyagsusunan niya, iban di' niya na pag-isab-isaban, naagad niya in sharat, in aturan sin dusa shirik, tantu taymaun sadja siya sin Allahu Ta'ala, iban ampunun sadja in hal yadtu. Hikaruwa dusa dakula' nasabbut di ha lawm sin kitab ini, Amu laung niya mamunu' ginhawa. Mamunu' ginhawa ha way kapatut. Mamunu' ginhawa ha way kapatut. Mamunu' tau. Manusiya', ay duun na kay manusiya' Muslim atawa bukun Muslim. Basta mamunu' tau ha bukun kapatut. Malaingkan bang awn kapatut niya, di' da isab siya magdusa. Sumagawa' subay pahamun sin kamatauran muslimin, in kapatut ini atawa in tagmustahak sin kapatut amuna in hakim, hati niya amu in sara'. Subay di' kawaun sin manusiya' in sara' pa lawm sin kiyumkuman niya, pa lawm lima niya. Subay na as-sara' in magpatindug sin kaadilan. Amu in bang ibarat kiyabunuan siya atawa na kiyalaugan siya, bukun niya kawaun in sara', sumagawa' amu in sara' in magpaluli kaniya. Sara' in kumawa' ha tau amu in nakabunu' ampa siya butangan sin hukuman kisas. Sumagawa' bang in sara' isab di' da magkainagun, na makajari na kawaun in sara' pa lawm kiyumkuman niya bang in sara' di' da isab magkainagun. Hati niya amu in mamunu' ginhawa ha wayruun kapatut. Mamunu' ginhawa way kapatut. Yan dusa dakula'. Labi-labi na bang Muslim in mabunu'. Bat sabab laung sin Allahu Ta'ala, من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدين فيها. Adapun hisiyu-hisiyu in makabunu' bariman, Muslim, in nabunu' niya yan, ha wayruun kapatut niya, in nakabunu' yan, atawa amu in nagpabunu' yan, kakkal ha lawm sin api narka' jahannam. Ay duun na kasi amu in namunu' atawa amu in nagpabunu', sibu' da sila karuwa, ha lawm sila sin api narka' jahannam, kakkal bayta' sin Qur'an mahamulliya bang in napatay niya atawa in nabunu' niya bariman, ha way kapatut niya atawa ha wayruun dusa kaniya. Hikatu dusa dakula', mamakay ilmu' sihil. Unu in ilmu' sihil? Ilmu' sihil nasabbut ha lawm Qur'an, amu in papagbutasun in tau nagkakasi naglalasa, papagbutasun in duwa magtiyaun, papagkaluhun in nagkakasi, in naglalasa, in nagbabagay, hati niya pitnahan. Ha supaya maawn in bungsi. Malaingkan, misan isab biya' hādtu, bang amu in hikarayaw sin pag-agama nila, makajari da. Sumagawa', in piyagbiddaan tuud sin ilmu' sihil, iban sin bukun sihil, amu in masabbut ha bukun sihil, bang masabbut in ngān sin Allahu Ta'ala. Pangayu' pa Allahu Ta'ala, iban pangandul pa Allahu Ta'ala, atawa pa kalam niya, pa ngān niya, pa ngān sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ini in bukun sihil. Sumagawa' bang apabila sabbutun na in ngān dugaing dayng ha yan, dayng ha Allahu Ta'ala. Manga ngān sin manga kajin-jinan, sin manga awliya, sin manga unu-unu na, hati niya makasud na pa jumlahan sin ilmu' sihil. Unu bang unu in ilmu' sihil ini, amu in guwa' dayng ha Qur'an, iban dayng ha hadis. Amu in manabi pa dugaing, biya' laung ta manabi pa jin atawa pa saytan. Ini dusa dakula'. Maninggal sambahayang. Maklum. Nagsabda in junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر جهارا. Hati niya sin hadis, hisiyu-hisiyu maninggal sambahayang, piyagtuuran niya. Bunnal tuud, matampal in tau yan, nagkapir na. Matarrang in pagkapir niya. Sabab in sambahayang ini hambuuk tanda' dakula' sin kaka-Islam sin manusiya'. Adapun bang piyagtuuran sin manusiya', in sambahayang tinggalan, pahil-pahil, in hati niya sin nagkapir, nagmungkir na siya, hati niya wala' na siya nagparachaya. Dakula' in dusa yan, in maninggal sambahayang. In hikalima dusa dakula', amu in di' magzakat. Hati niya, tinggalan niya magzakat, di' siya magzakat, misan awn alta' niya. Amu in wajib na jazakatan, wajib na guguwaan zakat, di' niya hitukbal, di' niya hikadtu pa tagmustahak. Sa' kaula-ula in tau di' magzakat, kiyaun niya in kapatut, in hak sin walu sinip amu in duun ha lawm lima niya. Nasabbut sin manga kaibanan ulama, salaggu'-laggu' takaw alta', amuna in tau di' magzazakat. Sabab tiyakawan niya in miskin, tiyakawan niya in fuqara, tiyakawan niya in fir riqab, in amil, tiyakawan niya in walu sinip yadtu. Sabab hak nila. Hangkan dusa dakula'. In hikaunum dusa dakula', mamuka', misan da kuman hangka adlaw, ha bulan Ramadan, ha way ujjul niya, hati niya way sakit niya, iban bukun siya ha bugsayan atawa ha panawan. Ha lawm hula' siya, mukim siya, sarta' makagaus siya magpuasa, miyuka' siya. Yan, salaggu'-laggu' dusa. Hangka adlaw sadja tinggalan niya magpuasa. Dusa dakula'. Bang ha adlaw mauli, di' niya kagantian. Minsan piyuasahan niya in katan masa. In dusa hikapitu, amu in dusa dakula', maninggal sin maghajji, ha awn kawasa niya tumunay sin rukun yan. Amu in rukun maghajji. Sa' maghajji, fardu atawa rukun, makaminsan sadja. Ha salugay buhi' sin manusiya', ha waktu kaakil balig niya. Mapardu kaniya, bang isab awn na kawasa niya umabut pa Baytullah al-Haram. Apabila tinggalan sin tau maghajji, di' siya maghajji. Ha awn na hiabut niya, ha awn na hipagnapaka niya madtu, ha awn na hibin niya ha anak asawa niya. Ampa siya di' maghajji, bang siya mapatay, biya' da siya Yahudi atawa Nasrani. Hati niya biya' da siya Yahudi atawa kapil. Hati niya di' siya parachaya, dusa dakula'. In hikawalu dusa dakula', mangatu ina' ama', mangatu maas. Dusa dakula'. Iban amu in majuri ha ina' ama', mabilang da isab in yan dusa dakula'. Kawajiban ha anak magbakti siya ha maas niya, ha kakausan niya. Bat sabab bang pikilun da tungdasan niya in maas niya, nagsabda in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, minsan pa laung niya, hiyuya' sin manusiya' in unud niya, hipakaun niya ha ina' niya atawa ha ama' niya, wala' pa siya nakatungbas. Amu pa kahat usaha niya in hipakaun niya ha ina' ama' niya. Bang ibarat niya magbakti, minsan pa amu in unud niya. Bang sawpama tuwi' maharus, di' pa siya makatungbas ha ina' ama' niya. Yan manga barakal, in manga tumaas, dusa dakula'. Iban nagsabda in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in mangatu ina' ama', iban mamuhinga', amu in di' makatiyu'-tiyu' maas pagbungisan, in tau yan di' pa siya patayun sin Allahu Ta'ala dayn di ha dunya, bang siya di' pa makananam sin kahinaan iban kabinsanaan atawa siksa'. Siksaun na siya di ha dunya. Ampa siya hukuman sin Allahu Ta'ala, hipananam isab kaniya in siksa', lipat manglipat in sakit niya in bisa niya adlaw mauli. In dusa hikasiyam, amu in maninggal ha manga usba waris, ha manga lahasiya' niya, hati niya amu in di' na mamalihala' ha manga lahasiya' niya, saukat na siya manga laung ta awn na alta' niya, atawa kawasa niya, atawa pagkatau nakabak na siya pagkatau dakula', ulihan dayn duun in usba waris niya, di' niya na kilahun, tinggalan niya, dusa dakula'. In yadtu. Hati niya mamugtuy sin parsugpatan, amu in siyusugpat sin Allahu Ta'ala antara sin manusiya' iban manusiya', in maglahasiya' bat sabab ini parsugpatan. Apabila niya bugtuun, biyugtu' niya in siyusugpat sin Allahu Ta'ala, dusa dakula'. Hikahangpu' dusa dakula', amu in magzina. Hati niya sin magzina, himinang pa babai, amu in bukun halal kawin niya. Ilabi na tuud in dusa zina ini, magduruhun na, in laggu' sin dusa niya atawa maglipat-lipat na, apabila zimina in tau taga paghula' atawa bakas nalabay dayn ha paghula'. Iban, atawa bang siya zimina, pa amu in kasumbang niya. Hati niya maklum na yan in zina asal haram. Diyurungug taniyu ha manga kamamaasan taniyu nakauna, kandi pa in dayng ha manga kaaliman taniyu, ha manga kaguruhan taniyu. In ika-11, amu laung niya magjubul. Magjubul, hati niya liwat. Duun na ka in jubulun yan laung ta usug, pagkahi niya, atawa babai, misan pa asawa niya. Bang dayng ha lungag jubul, tantu dusa dakula', mangi' yan tiyagahan. Hiyaram sin sara'. Di' makajari. Palabayun dayng ha lungag, pagguguwaan najis. Yan manga kawman dugaing na atawa manga hula' dugaing magjujubul yan. Wal iyazu billah. Ini ika-12, dusa dakula' amu in kumaun ganda riba. Ganda riba nasabbut ha lawm Qur'an manga tuwan. Duwang kaginis. Riba nasi'a iban riba mufadala. Hati niya sin riba nasi'a, amu in nasabbut ha lawm Qur'an, amu in biya' bang umutang. Hati niya in umutang iban sin magpautang, sibu' yan in dusa nila iban sin sumaksi' atawa iban sin sumulat. Sawpama in dagbus sin masalah riba nasi'a, umutang kaw. Hambuuk tau. Manjari in umutang yan tantu barhajat. Lain din duun, di' mamakabayad laung niya, magbayad aku, bang maabut bihaun hangkabulan, atawa pila-pila in pagsulutan nila hangkabulan ka atawa 2 bulan, bang namus siya 100 pilak, magbayad aku laung niya, palabihan dayng 100. Pila-pila na in labi niya, misan da kuman hangtingi' sin. Bang man ngan awn labi. Na hati niya pag hikaruwa bulan, sumung na isab in labi. Pag hikatū bulan, sumung na isab in labi. Biya' sin kakahinang sin manga tau jahiliya, amu in wala' pa timurun in Islam, bihadtu ha masa sin jahiliya pagngānan riba nasi'a. Amu yadtu in tartantu haram, muharram. Mag-utang, ubus, magpaanak sin utang yadtu. Magpaanak sin utang. Salugay di' makabayad. Haram. Haram yan. Manjari iliyu dayn duun, manga parkala', dugaing parkala' bangko, parkala' loan, awn yan, silangan niya, atawa lilayan niya, ha kitab fiqhi. Na bang hati niya in kusug sin parkala' yan harap pa riba nasi'a, haram. Bang in kusug niya harap pa manga muamala dugaing. Biya' laung nila manga qirad, atawa mudaraba, atawa silm. In yan bukun haram. Bat sabab in yan dayng ha bab al-muamala, amu in aturan sin pag-usaha, aturan sin pagbi, aturan sin pagdagang. Hiyarus sin sara' yan ha kakitaban sin fiqhi, ha babul buyu', in ngan niya. Sampay pa kataasan. Sumagawa' bang awn simibu' sin babun nasi'a, amu in riba nasi'a, amu in hiyaram ha lawm Qur'an. Hikaruwa ginisan riba, amu laung niya riba mufadala. Nagganti' kaw bugas iban bugas. Nagsambi'. Bang awn labi niya yadtu, amu in mabilang riba. Sawpama laung ku awn ini bugas ku. C4, in bugas sin hambuuk yaun unu ta, tayak. Manjari laung sin tayak, kaku' ini hangkagantang, kaymu yan C4, na subay hangkagantang iban manga hangkasupa. Sibu'-sibu' bugas yadtu, awn na yadtu naglabi, hati niya amu in hangkasupa, amu in ngan niya riba mufadala, amu in magsambi'. Kadagbus yadtu ha kakaun. Ha kakaun sadja maawn in riba mufadala. Hati niya awn labi. Atawa riba mumasala. Amu in riba mufadala atawa mumasala sibu' da. Manjari amu yadtu in hal niya. Haram. Malaingkan in liyu dayn didtu, na, biya' na sin agi ku pangadjian ta ha babul fiqhi. Bang kumugdan madtu pa riba, unu ta ini, pa riba nasi'a, in yan tantu haram. Malaingkan bang hati niya makasud mari pa babul muamala, biya' pa aturan magdagang, magbi, bat sabab in magdagang, maglitu ini hati niya awn untung, awn lugi. Bat sabab laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, حرم الربا وأحل البيع. Hiyaram in riba, hiyarus in pagdagang. In paglitu. Manjari, hawpuun ta natu', yadtu ubus na, salasayun man ha adlaw dugaing. In hika-13 dusa dakula', amu in kumaun atawa kumulli' alta' sin anak yatim. Awn anak yatim ha lawman mu, awn alta' niya. Piyagkapandayan atawa unu-unu na in hal yadtu, ampa kaw nakalapay, tantu biya' da in tau yan nakakaun api narka' jahannam pa lawm tiyan niya. Hati niya bang siya nakalaug, nakaanyaya, nakalapay sin alta' anak yatim. Malaingkan bang hati niya kapagsalassayan, ha ingat baya', amun kumawa' sadja siya sin biya' tup niya, ha dayn ha pagpalihala' niya, dayn ha pag-ipat niya, ampa way kaniya masigpit yadtu makajari harusun sin sara'. Hika-14, dusa dakula'. Amu in magputing. Hati niya puting hinangan himumungan in Allahu Ta'ala sin wala' niya kiyapalman, iban atawa wala' kiyapaghadis sin Rasulullah, hinangan niya hadis. Hati niya maghinang bichara ha Allahu Ta'ala atawa ha Rasulullah sin wala' ha lawm Qur'an atawa bukun wala' kiyahadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hati niya amu in maghinang bichara ha Allahu Ta'ala atawa ha Rasulullah. Hika-15 dusa dakula', amu in maguy dayn ha paggubat, ha pagbunu', amu in sasang magbunu' in. Iban satru', maguy, di' makaunu bang hat biya' manga magpatanam atawa tumapuk, way sa' niya sumagawa' bang maguy, amu in sasang na duun, yadtu dusa dakula'. Hika-16, amu in nakura', atawa tau maas, atawa hakim, ha lawm hula', atawa ha lawm kawman, amu in mangakkal ha riayat niya, atawa manglaug, manganyaya ha riayat niya, yan dusa dakula'. Dusa sin imam atawa sin banwa, amu in mangangakkal ha riayat niya, ha tindug niya. In dusa dakula', hika-17, amu in magtakabbul, iban magbansag, iban amu in ajaib, atawa amu in biya' nag-usug-usug laung ta. Yan dusa dakula'. Sabab hadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Hati niya, wayruun dapat di' makasud in manusiya' pa lawm surga'. Di' makasud surga' in manusiya' apabila siya mapatay, awn ha lawm pangatayan niya, minsan da kuman biya' hanglup, dayn ha takabbul, atawa dayn ha biya' pagbansag, di' makasud surga'. In tau takabbul, in tau abbuhan. Amu in maksud sin hadis. Hika-18, dusa dakula', sumaksi' sin wala' niya kiyasakupan. Awn sa tau sumaksi' ha unu-unu parkala', wala' niya kiyasakupan, wala' niya kiyaingatan, saukat na siya biya' laung ta karihilan, atawa biya' manga maagauluman, atawa kalugusan, sumaksi' na siya ha wala' niya kiyaingatan bang unu in puun sabab, wala' niya kiyahatihan, sumaksi' na sadja siya pa unu-unu na, yan dusa dakula'. Magganti' siya ha adlaw mahuli, ha kapatut sin pagkahi niya apabila awn duun. Hika-19, dusa dakula', mag-inum alak, mag-inum makahihilu. Hikakawhaan, dusa dakula', magpanayam. Unu-unu na jinisan panayam apus, amu in panayam magdaug. Haram, hiyaram sin Allahu Ta'ala. Biya' na sin ha lawm sin Qur'an, إنما الخمر والميسر. Hati niya in magpanayam, in mag-inum alak, iban sin magpanayam, رجس, in yan najis, malummi', من عمل الشيطان, dayn ha kakahinang sin saytan. فاجتنبوه, laung sin Allahu Ta'ala, tinggali niyu. Layu' kamu dayn ha hinang yan, bat sabab malummi'. In dusa hika-21, amu in dusa dakula', manukud atawa tumuhuma ha manga kababaihan mu'min. Kababaihan mu'min, tukurun niya atawa tuhumahun niya nag-usug-usug atawa naghinang mangi'. Duun na ka in babai yan taga bana atawa way. Apabila niya tiyuhuma pa kangian sin bukun mattan, bukun amu, dusa dakula' in nahinang niya. Bang ha sara' in tau magtutuhuma bihan, subay lubakan kawaluan lubak. Ha wayruun katarrangan. In dusa hika-22, dusa dakula', الغلول من الغنيمة. الغلول، الغلول من الغنيمة, amu laung niya mag-awat ha pagbahagian, umawat siya bang awn pagbahagian dayn ha manga nataban dayn ha satru'. Hika-23, dusa dakula' magtakaw, ma'lum. Laung sin Allahu Ta'ala ha lawm Qur'an, السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Hati niya in tau manakaw, apabila siya tantu, tiyakaw niya in alta' sin kaibanan niya, subay uturan in lima niya. Hika-24, dusa dakula' amuin maghapa', haran, manghapa'. Hati niya laung ta mundu, atawa mangullu-ngullu. Duun na, bang ha dagat, in ngan niya kullu-kullu. Bang ha gillupaan, in ngan niya mundu. Na manjari in yan dusa dakula' da isab. Hika-25, dusa dakula', اليمين الغموس, amu in magsapa. Sumapa ha bukun bunnal, ha sa'. Kaingatan niya yaun sa', kaingatan niya bukun bunnal, sapahan niya. Imiyan siya, wallahi, billahi, tallahi, atawa walla billah, atawa utukan aku sin makautuk, sin bukun amu. Na ini yan dusa dakula'. Hika-26, dusa dakula', anyaya, anyaya. In mag-anyaya, hambuuk kabinsanaan dakula', ha adlaw mahuli, iban katigidluman ha adlaw mahuli. In tau manganganyaya, way dapat niya sumud surga' atawa humamut surga', malayu' dayn kaniya in surga', malaingkan in hula' niya kakkal api narka' jahannam. Hika-27, dusa dakula', al-makkas, hati niya amu in tau mangangawat ha pagtimbang, ha pagmayturu, ha paggantang, amu in tau mangangakkal duun ha yan, haram, dusa dakula' in kakahinang yan. Bang kaw magdagang, in tupungan mu atawa in gantang mu piyakikid mu, atawa bang kaw magtimbang yadtu mu sisingitan unu-unu, at damikkiyan bang kaw isab mami kabayaan mu maglabi, ha bukun ihlas sin nagdagang, tantu in yan haram. Hika-28, dusa dakula', kumaun haram. Hati niya biya' kumaun babuy, kumaun iru'. Unu-unu na amu in kakaun hiyaram sin Qur'an, hiyaram sin sara', hiyaram sin Rasulullah. Makaun in tau, subay da magtawbat. Sabab in yan dusa dakula', kumaun haram. Ha kaingatan. Hika-29, dusa dakula', amu in tau mamunu' sin ginhawa niya. Hati niya laung ta manga mag-suicide, manga magdugsu' sin baran niya, atawa maggantung sin baran niya, atawa magpatihug dayn ha manga taas, bud harap pa baba', in yan dusa dakula', hati niya in tau yadtu bang mapatay, ha lawm jahannam na isab siya, diin na in kakahinang niya, amu in pagpatay niya sin ginhawa niya, amu isab yadtu hinangun niya ha lawm sin api narka' jahannam. Dusa dakula' hikakatluan, amu in tau kamaumuhan sin bichara niya puting. Hati niya kamatauran sin bichara niya puting. Amu in magputing, mataud in bichara niya puting, hati niya dusa dakula', in tau yan nakapapatay ha dum iban adlaw, iban in siya ha lawm api narka' jahannam bang siya di' magtawbat. Hika-31, dusa dakula', amu laung niya qadi as-su', amu in manghuhukum mangi'. Hati niya manghuhukum mangi', duun na ka anyaya, duun na ka duun na ka amu in magdarapit. Hati niya in qadi, amu in huwis, mangi'. Hikakatlu antag duwa dusa dakula', amu in kumawa' suburnu. Kumawa' suburnu, amu in maghapaghukum. Bang kaw sawpama ikaw in manghukum, ikaw in mananara', ampa kaw kimawa' suburnu, in suburnu kiyawa' yadtu. Biya' sin sakaula-ula kayu kiyaun niya, pa lawm sin kayu kiyaun niya. In hikakatlu antag tū dusa dakula', amu in babai magsingud ha usug. Hati niya mag-usug-usug in palangay niya. Hati niya laung ta unu ta in ngan ini, ini biya' manga tomboy. Magtomboy-tomboy. Dusa dakula', hati niya magsingud sin palangay usug. Manga mag-short pant, manaw, iban na sin sigahan, jelikan, agi tungdan, laung mu yan, biya' masaruk-saruk. Iban isab amu in usug magsingud ha babai. Hati niya ini kugdanan bantut. Bakla'. Hati niya simingud isab ha kakahinang sin babai, amu in biya' laung niya dang. Atawa amu in kahibal niya, manga magburak na siya, sin bayhu' niya, magbutang pula-pula, manga maglipstick na. Laknat ini yan, atawa dusa dakula'. Hikakatlu antag upat, dusa dakula', dayyus al-mustahsin ala ahlihi. Amu in tau makug, masannang siya. Minsan in manga kausugan magsud pa anak asawa niya. Hati niya in manga anak niya sugsugan, damikkiyan da isab. Amu in minsan katuun, unuhan biya' pamaya-mayaan atawa manga inyuhun sin usug dugaing makug siya. Na ini yan dusa dakula', dayyus in ngan niya sin tau yan. Minsan kaingatan niya in manga asawa niya yadtu nagpararapu' atawa in manga anak niya yadtu ha lawm tampat taga subahat pa mangi' makug siya, hati niya in tau yan dayyus. Na in dayyus, laung sin Rasulullah, subay makasud in unta' dayn ha lungag sin buli' jawm, ampa isab in dayyus makasud surga'. Na mauna it. In hikakatlu antag lima dusa dakula', al-muhallilu wal-muhallal lah. Hati niya, amu in tau biyugit niya in asawa niya, nakatū na, hati niya, di' na maharus niya balikun, di' na makajari niya balikun. Ulihan dayn duun piyagkapandayan niya. Biya' diin ba laung niya hikabalik, hikabalik ku ha asawa ku yaun. Laung sin sara', subay in asawa mu yaun, makalabay na usug dugaing, hati niya makabana na. Ubus in bana niya yadtu, biyugit niya, ampa mu makajari asawahun magbalik. Na paglubak niya, awn hinangun niya kapandayan. Pagkungsihan niya, kumawa' siya, manga isyu-isyu na, biya' manga usug bagay-bagay niya, atawa manga lahat siya niya. Hipapaasawa na in bakas bituanan niya, ayaw man laung niya dapu', bugitan, magtuy, ubus mu asawahun. Na ubus yadtu balikun niya, hati niya supaya na maasawa niya. Na in yadtu, in tau, amu in nagkapandayan yadtu, iban sin amu in diak niya, sibu' in dusa nila, dusa dakula'. Hikakatlu antag unum dusa dakula', adamut tanazzuhi anil bawli. Amu in tau di' magpatimud sin ihi' niya. Mihi', di' ubusun niya in ihi' niya, pati paguwaun. Hati niya, awn pa, yaun pa in anak ihi'. Atawa u ihi'. Ulihan dayn duun. Ulihan dayn duun, yadtu na siya, lumumpat na mig. Atawa mihi' hilawad niya sadja di' pa misan matimud yadtu na lumaksu, hati niya yan, dusa dakula'. Na manjari laung sin Rasulullah hambuuk hadis, mashhur, hadis sahih. Sabab sin, dayng ha manga sabab dakula', siksa' ha lawm pakubulan, amuna in tau di' magpaubus sin ihi' niya. Di' magpaubus sin ihi' niya, hati niya di' magpatimud sin ihi' niya gumuwa'. Mahinang yan, sabab dakula' hikasiksa' kaniya ha lawm pakubulan. Na amu bang lumaggu' na tuud atawa amu na sa in pagkakitaan ta, mataud in hilagsik mari pa taas sin gumi ini. Hati niya dayng ha siksa' kaniya, hilagsik mari pa taas sin gumi na laung ta mahinang na manga pangguwa' atawa mahinang na unu-unu, basta hilagsik siya. Atawa manga madtu pa buli'-bulatak yadtu. Hikakatluan tagtū, hikakatluan tagtū, hikakatluan tagpitu, dusa dakula' riya'. Hati niya sin riya' ini amu in maningud-singud, amu in singud-singud sadja, magpakita'-kita' ba. Magpakita'-kita'. Hati niya maksud sin magpakita'-kita' tu mag-abbu. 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 Hati niya in riya' ini magpakita'-kita'. Dusa dakula'. Labi-labi na ha ibadat. Hika-38 dusa dakula', amu in التعلم للدنيا وكتمان العلم. Amu mag-ingat karna' dunya. Mag-ingat. Unu-unu na in ingatun niya, duun na ka, hati niya karna' dunya ini, mag-ingat na ka ilmu', karna' dunya, atawa unu-unu na karna' kabantugan. Labi-labi na mag-ingat ilmu' agama. Hati niya in yan, amu in manuntut ilmu' karna' dunya, karna' kabantugan, ha supaya iyanun alim, ha supaya iyanun guru, ha supaya iyanun maingat, ha supaya matawag ustadz. Bang karna' dunya in pagguruhan niya, dusa dakula' in pagguru niya. Iban dusa dakula' in manapuk ilmu'. Hati niya minsan siya asubuhun sin ilmu' di' siya mamayta'. Bang kaingatan niya, subay niya hibayta'. Malaingkan bang niya di' kaingatan, in labi afdal, imiyan siya, Allahu a'lam, hati niya Tuhan in makaingat, Allahu Ta'ala in labi makaingat. Sa' bang niya kaingatan, subay niya hindu' ha tau isab amu in magmaksud. Malaingkan bang amu in di' magmaksud, na ayaw isab hinduan, ayaw saburan in ilmu' ha tau amu in di' humajat atawa amu in di' magmaksud, bat siya makagutuk saan. Sila pun saan in manghihindu' bang hikadtu sadja pa tau way ag in ilmu'. Hika-39 dusa dakula' khiyanat. Hati niya sin khiyanat ini, amu in di' magpasampay sin amanat. Atawa amu in manglarak sin alta' sin kaibanan niya amu in piyangangandul duun kaniya. Di' magpasampay. In hikakapatan dusa dakula' al-mannan. Hati niya sin mannan ini amu in manunumbuy. Amu in manunumbuy. Di' na maunu amu in sabbutun niya in kiyarihil niya atawa in kiyabakti niya bang karna' bat hipagmasal niya, ha supaya makasingud in kaibanan, makaagad, magmura. Sumagawa' bang karna' sabbutun niya, biya' hipamaba' niya, hipanghina' niya, ha amu in kiyarihilan niya, amu yadtu in pagngānan mannan, dusa dakula'. Hati niya in kiyarihil niya, wayruun da kamakbulan niya, di' da magpaida, bang man mahinang na dusa. Sumukut kaniya ha adlaw mahuli. Hika-41, التكذيب بالقدر. التكذيب بالقدر amu in di' mamunnal atawa manghimuting ha giyanta' ha takdir sin Allahu Ta'ala, ha giyanta' sin Allahu Ta'ala. Di' siya mamunnal, hati niya panghimutingun niya. Hika-42, dusa dakula'. التسمع على الناس ما يسرون. Amu in tiyatapuk sin manusiya'. Dayng ha manga rahasiya nila, ubus hipaguwa' niya, parungug niya, ha tau amu in tiyatapuk nila in parkala' atawa amu in di' nila kabayaan paguwaun. Di' nila na kabayaan paguwaun, parungugun, hitapuk nila. Ubus, dayn duun siya in magpapaguwa', siya in magpatatanyag. Hika-43, dayng ha manga dusa dakula', an-nammam. Amu in magdara bichara, dayng hambuuk bay pa hambuuk bay. Amu in bichara hipagpakangi' ha tau, bichara hipagpakakalu, bichara atawa laung ta bichara amu in pitna. Bichara pitna, bichara hipagpakalu, amu yan, katan yan mangi', haram. Sin sara'. Dusa dakula' pa, hika-44 dusa dakula'. Al-lu'an, amu in tau magsusukna' laknat. Hati niya laung niya, liyaknat kaw sin Tuhan. Makajari sadja sukna' amu in tau liyaknat, bang amu in liyalaknat sin Allahu Ta'ala ha lawm Qur'an atawa liyalaknat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lilayun ta mayan hisiyu na man in makajari patut suknaan mu laknat. Malaingkan Puas dayng hayan, di' mu makajari sukna' laknat. Minsan pa amu in kapil samata-mata, di' da kaw makajari imiyan kaniya laknat kaw. Sabab di' mu kaingatan unu in kahinapusan niya. Sin kapil yaun gana-gana miyatay ha lawm iman, simud pa ka-Islam. Na amu pa ka isab bang Islam. Na hati niya sin laknat ini, amu in malayu' dayng ha rahmat sin Allahu Ta'ala. Malayu' dayng ha rahmat sin Allahu Ta'ala. In hikakapatan taglima dayng ha manga dusa dakula', الغدر وعدم الوفاء بالعهد. Hati niya amu in mangakkal iban di' tumunay sin parjanjian. Di' tumunay sin parjanjian atawa amu in mangakkal, magparupang laung ta. Dusa dakula' yan. Hati niya amuna in hikakapatan taglima. In hikakapatan tag-unum dusa dakula', magkahagad ha magkikita', iban ha magnunujum, maglulujum, atawa amu in biya' manga magkahagad ha mangingita'. Ini yan dusa dakula' manga tuwan. Apabila kahagarun mu in mangingita', atawa kahagarun mu in manglulujum, bunnalun mu in bichara nila, parachayahun mu, biya' da sin parachaya mu ha Qur'an iban hadis, atawa bang malumabi pa. Sabab bang kaw parachaya kanila, ya. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-hisiyu magparachaya atawa maggawi ha mangingita', magparachaya ha mangingita' atawa amu in magnunujum, bunnal tuud in manusiya' yan, nagkapir na siya ha amu in piyaturun ha Nabi Muhammad. Unu in piyaturun ha Nabi Muhammad? Qur'an. Sa' kaula-ula, wala' niya na piyarachaya in Qur'an, piyarachaya niya in himumungan sin mangingita' atawa maglulujum. Hikakapatan tagpitu dusa dakula'. Amu in babai, babai, mīg dayng ha bana niya, mīg dayng ha hukuman sin bana niya. Hati niya amu in maguy dayng ha hukuman sin bana niya. Yadtu dusa dakula' ha babai. Hikakapatan tagwalu dusa dakula', التصوير في الثياب والحيطان والحجر وغيرها. Amu mag-drawing. Mag-drawing. Drawing dagbus taga nyawa. Amu in taga nyawa, mag-drawing. Ha tamungun, ha pakayan, atawa ha dingding, atawa ha batu, atawa ha unu-unu na dugaing dayn ha manga yan. Amu in mag-drawing kaw sin taga nyawa. Drawing taga nyawa. Hati niya manga mag-drawing kaw tau yaun, atawa hayup, atawa unu-unu. Mangi' yan, haram. Hikakapatan tagsiam dusa dakula', amu in tau maglimung. Maglimung ka. Bisan Tausug da katu'. Maglimung. Iban amu in maghantak, magkanam. Magsilawak. Ha tatkala siya kugdanan musiba, hati niya laung ta biya' manga kaudjulan atawa kamatayan, amu in magsilawak, maghantak, maglimung, ini yan dusa dakula'. Hikakayman dusa dakula' al-baghi. Al-baghi, hati niya amu in gumuwa' kaw dayng ha kaisunan sin Ahli Sunnah wal Jamaah, dayng ha parhimpunan sin Ahli Sunnah wal Jamaah. Gumuwa' dayn ha pamarinta sin Islam. Hati niya amu in magmumparak ba yaun, suman magmumparik gumuwa' dayn ha kiyaisunan sin Ahli Sunnah wal Jamaah. Iminang siya sin kabayaan niya, isa-isa niya. Hikakayman tag-isa dusa dakula', الاستطالة على الضعيف والمملوك والجارية. Amu in manghina' ha tau malamma, manghina', maminsana', atawa mangbawa'-bawa', labi-labi na tuud ha tau malamma, atawa sumud na in malamma ini in tau miskin, in tau kulang-kulang alta', atawa amu in manga daraakun, atawa laung ta amu in manga ipun, hinaun biya' hinangan biya' manga laung ta kasipugan, ini in mangi' dusa dakula'. Iban isab asawa, amu in kabayaan yadtu, biya' piyaagad na hadja ha tudlu', amu in kiyukumkum na sadja. Di' makatiyu'-tiyu' galitan, di' makatiyu'-tiyu' paagaran sin baga. Na, ini yadtu hati niya dusa dakula'. Kayman pagduwa dusa dakula', azal jar, amu in mamuhinga' kaw sin pangdaig mu. Mamuhinga' kaw sin pangdaig mu, in pangdaig mu, walaupun Yahudi, walaupun Nasarani, walaupun pasik, di' kaw makajari mamuhinga' ha pangdaig mu. Sa' in pangdaig, kiyawajiban, subay maglasa liyasahi. Subay magdayaw riyayawi. In hikakayman tagtu dusa dakula'. Aziyatul muslimin wa shamtuhum. In dusa hikakayman tagtu, amu in mamuhinga' Muslim, mamuhinga' pagkahi niya Muslim, iban maninggad-ninggad kanila, maninggad-ninggad ha pagkahi niya Muslim. Ini yan dusa dakula'. In hikakapatan, in hikakayman tag-upat, dusa dakula'. Aziyat ibadillah, mamuhinga' ipun sin Allahu Ta'ala. Hati niya di ha ini, sud in katan manusiya', di' makajari puhingaun, bang wayruun da isab kapatut, hati niya bang wayruun dusa, amu in patut puhingaun. Sud in Muslim kafir, atawa unu-unu na in agama niya, di' makajari puhingaun. Bang wayruun kapatut, atawa wayruun dusa mawn ha tau amu in namuhinga'. Hikakayman taglima, dusa dakula', isbalul izar awis thawb wal libas was sarawil. Isbal, magpahaba' sin ampi' atawa gamis atawa unu-unu na pakayan laung ta manga pantalun, was sarawil atawa manga sawal. Amu in magpahaba', magpaguyud, magpalabi dayn ha buku-buku, ha wayruun hajat. Labi-labi na tuud bang siya magpaguyud, magpasaguyud sin pakayan niya, bat karna' hipagriya' niya atawa biya' hipag-abbu niya, hipagbansag niya, ini yan dusa dakula'. Hati maksud, bang wayruun da hajat, magpalabi, magpasaguyud sin pakayan, bang wayruun da hajat. Karna' sadja bat laung niya hipagpalingkat, ini yan maitung dusa dakula'. In hikakayman tag-unum, dusa dakula', labsul hariri waz zahabi lirrijal, mamakay sutla' iban bulawan ha usug, bang in usug Muslim. Apabila in usug mamakay sutla' atawa bulawan, narugtul niya na in tiyagahan atawa iliyangan, nakahinang na siya dusa dakula', bang siya mamakay sutla' iban bulawan. Hati niya biya' manga magsingsing, atawa maghukut lilus bulawan, atawa unu-unu na, laung ta manga hinangun niya sinturun, atawa in bulawan. Ini yan hati niya mabilang dusa dakula'. In hikakayman tag-unum, tagpitu, dusa dakula'. Amu in ipun maguy dayn ha tag-ipun niya, hati niya dayn ha tagmustahak kaniya, ipun banyaga', sa' ini ini wayruun na ipun bihaun ha masa ta, atawa di ha lawm hula' ta ipun. In hikakayman tagwalu, dusa dakula'. Amu in magsumbay ha bukun ngan sin Allahu Ta'ala. Awn yan tau sumumbay. Ya, unu-unu na in siyumbay niya, siyabbut niya ngan dugaing dayn ha ngan sin Allahu Ta'ala, in nanumbay yadtu dusa dakula' atawa amu in nagpasumbay. Nakahinang na dusa dakula' in nagpasumbay atawa in nanumbay, unu-unu na hayup in siyumbay niya. Minsan pa in hayup halal bang siyabbutan niya ngan dugaing dayn ha ngan sin Allahu Ta'ala. In hikakayman tagsiyam dusa dakula', manga tuwan, amu in tau Magtawag ama' atawa mag-ama'-ama' pa bukun ama' niya. Kiyaingatan niya, in yaun bukun ama' niya, sumagawa' tiyawag niya ama'. Manawag siya ama' ha tau yaun sin kiyaingatan niya, bukun ama' niya, tawagun niya ama'. Mangi'. Hati niya bal dusa. Dusa dakula'. In hikakanuman, dusa dakula'. الجدال والمراء واللدد. Al-jidal, amuna in maglugat. Maglugat sadja sin wayruun maksud, bukun amu in maksud. Sumampay pa kabunnalan, atawa lumawag sin kabunnalan, maglugat sadja. Hati niya in lugat yadtu mahinang pitna. In lugat yadtu mahinang parbantahan, hangkan yadtu tiyagahan, hangkan yadtu bilang dusa dakula' maglugat. Makajari isab maglugat bang in maksud awn abutun amu in kabunnalan. Sa' bang hati siya maglugat. والمراء, iban sin magpakita'-kita'. Hati niya supaya iyanun maingat, supaya iyanun alim, atawa iyanun mapanday. Iban mahinang dusa dakula' amu in tau bang biya' manga awn mahinang biya' amu in, biya' matugas ba tuud yaun, biya' matugas, di' biya' magkalukluk, biya' di' magkaayaw-ayaw yaun, di' biya' manga mapangayu'-pangayu' yaun, akalan duun in tugas niya yan, hati niya in tau yan, nakahinang dusa dakula' amu in tau, biya' matugas in pangatayan. Hikakanuman tag-isa dusa dakula', amu in di' kaw magdihil tubig atawa di' kaw, laung ta, magpahampit tubig sin amu in labi dayn ha hajat mu. Bang awn mangayu' atawa magkagunahan tubig biya' inumun atawa aylun sin labi na dayn ha sin kagunahan mu, laung ta labi na dayn ha inumun mu, ampa awn humajat biya' minum, di' kaw dimihil sin labi sin tubig mu, in iyan nakahinang na kaw dusa dakula'. In hikakanuman tagduwa dusa dakula', utu', amu in magkumulang kaw ha paggantang. Biya' kaw maggantang, magtupung, kulangan mu in gantang. Ya, manga bang kaw maghis yadtu, pagarun mu pa in tudlu' mu bihan. Iban sin magmituru kaw, kulangan mu manga hambuuk umbul atawa duwa umbul in mituru, magdusa kaw. Dusa dakula' yan. Atawa isab magtimbang, damikkiyan da isab bang kaw umawat, yan dusa dakula'. In hikakanuman tagtu dusa dakula', الأمن من مكر الله, amu in tau biya' wayruun na paghalli' niya, pag-anib niya, dayn ha amu in hiparatung sin Allahu Ta'ala. Amu in tau biya' magsiguru na sadja laung niya wayruun na. Hati niya biya' laung ta naniniguru na in siya ha lawm na kasannangan, biya' naniniguru na in katattap niya ha lawm karayawan atawa ha lawm kasannangan. Amu in tau wayruun na biya' hipagbuli' niya, way hipaghalli' niya ha kudrat sin Allah, ha qada iban tiyakdir sin Allahu Ta'ala ha susungun. Amu in saukat na siya, ungkuan niya, makuug na siya, masannang na siya, in pangannal niya, di' na siya maunu, in pangannal niya, wayruun na dumatung kaniya unu-unu. Ini yadtu, mahinang dusa dakula'. In hikakanuman tag-upat dusa dakula', amu in mamuhinga' awliya sin Allahu Ta'ala. Hati niya awliya sin Allahu Ta'ala, amu in manga tau mag-ibadat, tau magtataat. Amu in puhingaun niya, duun na kaakkalan, dupangun, atawa pasakitan, atawa anyayahun, atawa laungun. Sud natu' katan, mamuhinga' awliya sin Allahu Ta'ala, hati niya manga tau nag-iibadat, nagtataat, nagmamabuga'. Hikakanuman taglima dusa, amu maninggal jamaa. Hati niya di' sumambahayang barjamaa, magsambahayang siya isa-isa niya, ha wayruun ujul niya. Amu in tau di' mabaya' magsambahayang barjamaa, magsambahayang isa-isa niya sadja, misan wayruun ujul niya. Hati niya ini yan dusa dakula', maninggali sambahayang jamaa dusa dakula'. In hikakanuman tag-unum dusa dakula' الإصرار على ترك صلاة الجمعة والجماعة من غير عذر. Amu in maninggal sambahayang Jumaat ha wayruun ujjul niya dusa dakula'. Maninggal sambahayang Jumaat ha wayruun ujjul dusa dakula', iban maninggal isab sin sambahayang jamaa dusa dakula' da. In hikakanuman tagpitu dusa dakula', الإضرار بالوصية. Hati niya awn yaun wasiyat, hati niya bin. Sin tau amu in miyatay, bin niya. Ubus in bin niya awn piyagkapandayan, giyantian, pindahan, ha supaya maawn in kamudaratan yadtu, dusa dakula' in maminda, iban in nagpapinda. Atawa amu in sumaksi' sin pagpinda. Ha supaya tu kumangi'. Hati niya maksud yadtu amu in kangiun in wasiyat sin tau. Ha kabuntulan, kabigun niya, kangiun niya atawa awnun in mudarat ha wasiyat sin tau, bal dusa. In hikakanuman tagwalu dusa dakula', amu المكر والخديعة, amu in kapandayan. Amu in magkapandayan, ha supaya malaung in kaibanan, ha supaya kaakkalan in kaibanan, ha supaya maanyaya in kaibanan. Hati niya awn in kapandayan yadtu biya' paglaung. Atawa biya' mangakkal yaun laung ta sud na madtu katan ini yan dusa dakula' da isab. Biya' magkapandayan ha supaya maunu-unu makawa' niya in hajat niya. Ha bukun ha aturan sin sara'. In hikakanuman tagsiam na, hikakanuman tagsiam dusa dakula', من جس على المسلمين ودل على عوراتهم. Amu in mag-spy ha manga muslimin, biya' magmata-mata ba yaun, biya' kainghugan niya atawa jagahan niya in kakahinang sin Muslim, ubus hisumbung niya ini biya' ini hikuan, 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 pa manga laung ta amu in mamumuhinga ha muslimin, mag-informer ha manga muslimin, in yan dusa dakula'. In hikakapituan, kahinapusan na, dusa dakula'. Hikakapituan, amu in maninggad hangkatau dayn ha sahabat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hati niya in maninggad ha sahabat sin Rasulullah. Sud in mangbawa'-bawa'. Sud in biya' dimihil kasalaan ha sahabat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Adapun manga ummat Islam, balik ta madtu pa amu laung niya laknat, amu maglaknat yadtu. Yadtu naubus na manga tuwan, in dusa amu in kapituan nasabbut ku kaina. Malaingkan in katan dusa yan, apabila pagtawbatan taniyu, ha kabuhi' taniyu, hawnu-hawnu na sadja nalanggal taniyu dayn ha manga dusa yan, subay kitaniyu magtawbat, ha di' pa kitaniyu hukumun sin Allahu Ta'ala, hukumun sin Allahu Ta'ala, supaya masannang kitaniyu ha adlaw mahuli. Iban ampunun sin Allahu Ta'ala in kakahinang taniyu, iban marayaw in pagtayma' kātu'niyu, hati niya pagtawbatan taniyu. Bat sabab bang taniyu di' pagtawbatan in dusa yan, kaingatan taniyu, hihinang taniyu, bang maabut itu ha adlaw mahuli, na amu in dusa dakula' ini in tungbas niya siksa' mabugat, siksa' dakula', iban mahunit agun sandalan sin manusiya'. Sabab biya' na sin agi yadtu, in sagaan-gaan siksa' ha adlaw mahuli, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, biya' sin ikaw, amu in patindugun kaw ha baga kayu, ha baga kayu, in utuk mu, abutan sin bisa, biya' sin nalalablab in lawm utuk mu sin pasu' sin kayu, amu na tuud in sababa'-baba', sagaan-gaan na siksa', bang mabihadtu na hadja. Biya' kaw sin amu in nagtitindug ha baga kayu. Na biya' diin in pasu' niya, in kayu ri, tiwa sin kayu ri. In kayu ri ha dunya, hangkabahagi' dayng ha kapituan, hangkabahagi' dayng ha kapituan in kayu ha adlaw mahuli. In hangkabahagi' isab yadtu dayng ha kapituan yadtu, bahagi' umpama kakapituan, amuna in pasu' sin kayu ri katu'. Na in kayu ri yadtu di' mapung sin tubig. Lagi' way tubig ta di' pagpung. Di' mapung sin tubig, di' mapung sin unu-unu. Amura in makapung rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sabab yadtu manga tuwan, manga kabagayan, manga kataymanghuran, manga kamanghuran, magtawbat kitaniyu pa Tuhan taniyu Rabbul Alamin, ha buhi' pa kitaniyu, sin unu-unu na dayng ha manga kasaan atawa dusa nahinang taniyu, supaya kitaniyu makbulun sin Tuhan taniyu Rabbul Alamin, iban in kakahinang taniyu, taymaun sin Allahu Ta'ala. Hikakattu ta pa dusa amu laung niya kapatad tag-upat, amun al-lu'an, amun magsukna' la'nat. Nagsabda in junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Hati niya sin sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in maninggad kaw ha pagkahi mu Muslim in iyan kapasikan. Hati niya biya' da kaw nakahinang kaw dusa dakula'. In hati niya pasik ini dusa dakula' nahinang mu. وقتاله, bang mu siya dahun magkalu, magbunu', iyan kafir in tau. Iban